I think I'm losing my mind, trying to stay inside the line. What's up, all fuegos? How you doing? What you doing? It's your girl Maji, and I am back with another video. ¿Qué lo que, fuegos? ¿Cómo están? ¿Qué están haciendo? Es tu nena Mayelin y estoy de regreso con un nuevo video. Today, I'm going to a motocross race, and all of you guys know that I'm obsessed with motocross. So, yeah, I'm sick, by the way. Pero, hola, ok. Ustedes ya saben que yo estoy obsesionada con los motocross y yo voy a una carrera de motocross. So, ew. Dale, Magico, un poco nerviosa. I'm dying. But if you guys haven't noticed, I took off my braces. Me quité los braces. Got this smile. Pero right now I'm waiting for my cousin to come so we can all leave together to go to the race. And I am excited, like, but I'll record when I'm getting there or whatever. See you guys in a few. ¡Oh, de Magic! No. Bueno, voy a montarte aquí. Para yo no caminar hasta allá. Ya, dale. Ya llegué. Ella estaba grabando. ¡Ey! Estamos en el motor. No, es una guagua que estamos. ¿Dónde están las mujeres que van para la discoteca? Esta noche yo voy a romper la yeca. Jangueo por lo real y pa' la M todos los fecas. La cuenta tuya está seca, entonces toma pa'l perreo, pa'l jangueo, pa' los haters tengo el dedo, los tripeo, ya estoy que me los peo. Ando con la chori que está puesta para el santuqueo. Esta noche se va a armar un guayoteo. Entonces tú eres popi, pero te gusta los guau. Entonces tú eres popi guau. Te gusta el reggaetón, pero te encontré escuchando rap. Entonces tú eres popi guau. Y di que tú eres popi, pero te gusta los guau. Entonces tú eres popi guau. Te gusta el reggaetón, pero te encontré cabeceando rap. Entonces tú eres popi guau. Guapo, no, popi guau. Popi guau, guapo, no, popi guau. Guapo, no, popi guau. Guapo, no. Loca con popi de boca y pone a Rochi pa' subir la nota. No siento que sea agua. No. Soy tu monadazo. Cámbiame $1,000 pesos y cuando yo venga para ti. Yo pagué mi agua a 10. Y esta tieta. Míralo ahí. Los 10, los 20,000. You recording? Ven, recording. ¿Dónde tiene el taxi?
¿Dónde sería cómo bajar el motor? Es que ese mismo fue lo que está Claro, sí, cruce. Vean, cabrón. Aterica de la... Gracias. Sí, usata. Yeah. Let's go over here, Maggie. Let's go this way. Okay. No, por ahí no, por ahí no. That's the entrance on the next. Coño, pues ya te terminas de grabar, ¿no? Bueno, tenemos una trulla de pilotos internacionales que vienen para el día 13 de octubre en la pista del Paello. Altera para el piso. ¡Mira la bella! Había puesto en segunda, pero eso a Michelle. Ya viene Yaralí. Vamos para la salida. ¡Vamos arriba! ¡De la frontera! ¡Vamos arriba! ¡Que me busque mi cuarto! Mira, mira, mira. Míralo con el uniforme de los Red Sox. Ay, Jesús, pero qué guapo.
viene Oscar. El 210. Para Franklin Noguera, el 210. El segundo. What's up, all fuegos? I am so sorry. I had forgotten to do my outro, and I'm very disappointed in myself. But you know, when you're having fun, things happen and you just forget. And like, my phone had died and it was just a disaster. But you know, you understand me. Just remember to like, subscribe, and comment. Please leave me some ideas down in the comment section down below. And I love you guys. Lo que a fuegos, perdóname por no despedirme de ustedes. Después de la carrera, mi teléfono se murió. Pero, por favor, dale like, comenten y suscríbanse. Comenten abajo algunas ideas porque las necesito. Pero ustedes saben que yo como quiera lo quiero. Anyways, hasta luego, a fuegos.